Arekkán sual óilde ze añára umra goittó zai, umra mosjidor mazé Saida Aisha. Saida Aisha radiyallahu ta'ala anha mosjidor mazé umra goittó zai. Baáz maincé umra gorí, umra goittó zaite mosjidor mazé hámaha nomaz foribó. Toi baáz maincé bas mikátottú gúri óre aiyé. Kobor bahérator koborttú firi óre aiyé, zagói niyot gorí óre mosjidot no lame. Tará Pakistan, Bangladec, Bormar maincé hotá ibá no mane. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to ar uggwá aziz bái ekkán masala zanibolla sar. Tain masalar khulasa óiye de, ehón beca beci manúic Mokkar mazé, ahale Mokka dóro na. Ítara umra goittó sar, toi miƙator mazé zaiyóre ehram finde goi. Miƙator mazé ehram finde, tar baade de asé, yían mazé dui rakát nomaz fore. Baáz kiyá hoódde ki hámaha nomaz fora foribó. Baáz kiyá yían mazé zaiyóre gúri óre aái zagói, nomaz dua no fore. Yián hoddúr foijjonto sóhi córiyotor nukta nozore? Añí onorar muúntu añár báiye sualor juab loi házir, fa aqulu wa billahi tawfiq. Añár báiye sualor juab, e masala yiánor mazé añárattún zodi honikiyá umra goittó sa, e surotor mazé miƙator mazé zaiyóre Mosjide Tan'im, ahale Mokka zetará asé ítaralla hás gorí, ettú zaiyóre umrar niyot gorón. Yián hádis hísafe Rosul sallallahu alaihi wasallam Ummul Muminin Aisha radiyallahu ta'ala anhare hoiyé de ki, zeéñtte hójor niyot goríyore tañí hój goríbolla aiccé, tar baade macík óigiyoi, dóra cahari óigiyoi. Hoiyé de ki, "افعلي ما يفعل الحاج إلا الطواف." Sóhi hádis córif. Toi zeéñtte, yáni, háji ókkole ziín amal goijjé, ín bekkín goijjé, Arafatot giyé, Muzdalifat giyé, Jamarator mazé dóra maijjé, إلا الطواف, tawaf no goré. Zeéñtte fak óiye, Abdurrahmanor hoiyé de ki, Ummul Muminin Aisha radiyallahu ta'ala anhar bái, tuáñr boinore ekká loi zai, Mosjide Tan'imor mazé loi zaiyóre, ehram bañdíyore, yáni, tawaf safa gorá. Toi ibá sóhi hádis, muttafaq alaih hádis. E hádisor uore istidlal goríyore, zetará ahale Mokka asón, onora umra goittó saile, Tan'imor mazé zaiyóre ki goríba? Ehramor niyot goríba. Añárattú Tan'imot za foredde ehramor niyot goríbolla, yáni umrar niyot goríbolla. Wa amma ehram zibá asé, íba one górottu findi farer. Góror mazé cúndor gorí gusól tusól goríyore, fak saf ói, ehram findi, yían mazé dui rakát nomaz foillé ar dói zaibo goi. Ehram findi mottor dui rakát nomaz foriba. Otóba ehram findibar agottún uzu bananor baade ehram aijjó no findó óiya, tuñí dui rakát nomaz foilla, ibá óilde ki salatul wudu hoilé hona uzu banai baade dui rakát nomaz foron. Toi ehram findila górot, findi zai baade Tan'imor mazé zai za foredde kiyólla umrar niyot goríbolla. Hotá gón kiyal goijjó. Yían mazé zaiyóre dui rakát nomaz foron no foron, al amru wase. Tuáñra foittó sailé fori faribá, no foillé honó osubidá nái. Nomaz foron honó bedaat no, dui rakát no foillé honó guná no óibo. Yían mazé baáz kiyá hoódde ki dui rakát nomaz foron baáz kiyá bedaat hoitó sa. Al iyadu billah. Bedaat no óibo. Ar no foillé honó harac nái. Yáni al amru wase. Tan'imor mazé zai, Mosjide Miƙator mazé zai, onora ehramor niyot goródde, umrar niyot goródde fokot. Yían mazé nomaz foríbolla honó zodde no. Baáz kiyá hoódde ki yían mazé nomaz fora foribó. En zodi hoódde óile, e surotor mazé, yáni osubidá diya. Hámaha fora foribó hoilé, yían wajib or ikká zagói. Yían to honó wajib no, yían sunnot na. Jumhur ulamar nazdik yían mazé dui rakát nomaz foron sunnot. Honikka sunnot torok goijjé honó osubidá nái. Foijjé alhamdulillah sowab faiba. Kiyal goijjó né ki hoiyí? Etolla añárattún masala masail ín beci zanonnan beci zoruri. Añáttun Tan'imor mazé za foredde umrar niyot goríbolla fokot. Ehramor niyot goríbolla. Ere hono ham há dui rakát nomaz foron yián zoruri no, kintu jomhur ulama hoó de ki, yián mazé dui rakát nomaz foron sunnot. Foille sowab faiba. No foille hono haraj nai. Alamor ó asé. Onore ehram ibá gorom mazé fini fariba. Hámaha, ere Tan'imor mazé ehram fina no forer. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.